Ripengrang pulsade rimchaksoa ia da·alni gitalgipa video-ona. Ripengrang ian date-de baita tarik, 20 tarik aro ja 9, 2023 mo. Ian 20 tarikni video ong·enga ne. Da·ode ripengrang, niani nibo. Da·ode re·bagimin number-ara ong·aha, baita baita re·baraha. Re·bagimin number-ara ong·aha, first round-o re·baraha 57 mo. Aro second round-ora baita re·baraha, 70 mo. Da·ode ripengrang anga na·simangna jekon aganatenga, kaketko aganatenga anga na·simangna. First-oba ong·aha, success ong·jajok. Second-oba ong·aha, success ong·jajok ne. Maina tol·e bike agangen, maina tol·e bike. Na·simangna nike kal·ode ong·a, nike dakode ong·a, nike ka·jode ong·a mo. Iako anga agana sikja mo. Uni dake anga na·simangna kaketko aganenga. Ripengrang na·simang salsa mo, ba salgni aro salgittam mo. Na·simang salgittamona kingkingde sengbo ne. Anga aganatenga. Na·simang da·al salsa success ong·jaon na·simang ong·ai ong·jai namgija comment-rangko na·simang ka·bia dangnade mo. Ong·ai ong·jai namgijarangko comment ka·bia na·simang. Na·simang maikoba nangchongmotan somoirango comment ka·e sing·atna gita nangnikenchim ong·a ong·ode na·simang nama comment-ko ka·bo. Na·simang salsa success ong·jana ba salgni success ong·jana na·simang ong·ai ong·jai comment-rangko ka·panabe ne. Uni gita dake anga na·simangna aganatenga. Beben oe da·al ian 57-oba success ong·jajok, second 70-oba success ong·jajok mo. Anga aganatenga na·simangna ong·gijakode ong·ja aganatenga, ong·akode ong·a aganatenga ne, angni golde ong·ja mo. Da·ode ripengrang anga na·simangna aganenga. Jekon bongani nok first-o baita re·bara. First-o baita re·bara ian na·simang nikna gita man·enga. Bongani nokko kulimiting somoio na·simang sulsul dake nikna gita man·enga mo. Da·ode ripengrang na·simangna aganatenga. Skanggipa ian na·simangna jekon aganatengaha. Na·simangna jekon aganatenga. Salsa success ong·jana, salgni success ong·jana na·simang duk man·abe. Anga na·simang ningba duk ong·a mo. Maina noba ong·aha na·simang saobade ong·aha 500, saobade ong·aha 1000 mo. Saobade ong·aha 2000 mo. Nike kal·e loss ong·giparang donga. Uni gita dake anga na·simangna aganatenga, skanggipa aganatenga, an·tang anga sordi man·e mingrai notice-a ku·rangrangba change ong·engenba mo. Anga sordi man·eming ku·rangrang tisa rongtaljenga. Uni gita dake anga na·simangna aganatenga. Saoba 500, saoba 1000, saoba 2000 mo. Na·simangni kal·e loss ong·ana aba duk man·a ne. Maina noba ong·aha A·chik ska mo. A·chik ska ong·ani gita dake angade na·simangna dakchakna gita ska, uni gimino dakchakatenga, on·ba on·atenga. Indiba na·simang jen somoio mo, success ong·genchim ong·a ong·ode na·simang maiko aganatana? Mitela mo, mitela ine. Success ong·an somoiode mitela ine aganata. Indiba unsuccess ong·ahaode, success ong·jahaode mai dakahana? Ia anga XX seatenga ne, XX seatenga, na·simang namgija comment-ko ka·a angna ne. Na·simang salsa success ong·jajokono, ba salgni success ong·jajokono na·simang namgija angna comment ka·a. Indiba success ong·an somoio ong·aha mitelana, nike comment ka·a mo. Nang·ni mitelani ra·ani gimin, ba nang·ni comment ka·ani mitelani aganani gimin mai namgni ong·aha? Salgipino success ong·jamangmon, salsa mangmang miss ong·jokon na·simang namgijako comment ka·ani gimine mai namgni ong·aha ura mo. Uni gita dake anga ia video-ba na·simangna anga try ka·gen ripengrang ne, na·simang duk ong·nabe. Try ka·gen anga ia video. Re·bagimin number-ni gita dake, da·o na·simangna aganatenga, skanggipa name dake niangbo. Ian first round-o baita re·baraha 57 mo, second round-o baita re·baraha 70. Aro tarikara baita ong·enga, tarikara ian 20 tarikni ong·enga mo. Da·ode niangbo, anga na·simangna ia video on·tisa namkale rona gita joton ka·gen ne, na·simangna aganatenga. First-o ong·jode second-o, anga skanggipa aganatenga, na·simangna number on·a skanggipa. Jekon anga number on·angen gisik ra·kangbo ne kal·miting somoio ne. First round-o dake aro second round-o dake ne. First round-o dake aro second round-o dake. Na·simangna on·atenga. Anga second round-ko tarirongja ne formula ne. Jekon anga first-o on·a, uako na·simang second round-oba chance ra·bo ne. Uni gita dake anga da·o na·simangna number on·a skanggipa, formula-ko tarina skanggipa aganangenga. Da·ode anga na·simangna sejoljole tarie on·angenok ne. Da·o na·simang niaibojok. Da·o anga skanggipa ian aganangenga. Ianiko anga ending book-o chenggen formula-ko tarichenggen mo. Baita ong·enga, 2, 2, 7, 14, 12, 4, 9, 11, 6, 13, 10, 7, 3, 7, 0. Da·o nibo ripengrang. Iano baita ong·katenga, first, second ku·gimin number-ni gita, iano 7 ending ong·katenga mo. Indiba tarikko ra·genchim ong·ode, 0 ending ong·katengaba mo. 0 ending ong·katenga. Indakeming pulsatai aro batai ultai ine nitaina ne. Anga ia video na·simangna joton ka·gen, na·simang da·o dikmana. Joton ka·genchim ong·bani ong·aha, basakobade ultai re·bara, basakobade second round-o re·bara mo, uni dake name dake niangpachina ripengrang ne. Da·ode ultai tarigenchim ong·ode baita baita ong·enga. 20 tarik, second-o 70, aro first round-o 57 mo. 12, 5, 5, 7, 7, 2, aro 7, 12, 14, 9, 9, 6, 13, 15, 9, 14. Da·ode iano ultai tarigenchim ong·ode iano 9 ending ong·katenga mo. Iano 9 ending ong·katenga. Indiba iano ka·mao baita ong·katenga, 4 ending ong·katenga. Aro iachira ong·aha baita ong·katenga, 3 ending. Ianora ong·aha, iano 3 ending, 7 ending, 0 ending mo. Da·ode, iani gita niate nigenchim ong·ode, baita ong·gen, baita ong·jagen. Ian skanggipa na·simangna agantenga. Ianora ong·aha 0, aro ianora ong·aha 4-ba mo. 0 aro 4-ba mo. Dakemang uni kosak kosako niate nigenchim ong·ode ianora ong·aha 95, aro ianora ong·aha 73 ne. Da·ode, iani formula badia baita ong·gen, baita baita ong·jagen, da·o na·simangna aganatenga, skanggipa ian. Formulade ong·aha na·simangna aganatengaha, jekon first round-o baita re·bara, first round-o 57 re·baba mo. Ia 57 re·bani gitade ong·aha, ia 73-ni formula ong·gen. Ian 73-ni formula mani ong·aha na·simangna aganatenga. See on·atenga. 7 aro 3-ni formula ong·gen ne. Jekon anga 73-ko select ka·enga. Ia nibo na·simangna ne, ino ne. Iano. Mainonoba ong·aha, na·simangna aganatenga. First-gipa ian 57 re·baraba mo. 57 re·bani gita una skangrang ong·aha baita re·bara, 50 re·bara. Uako house repeat kal·pila mo. House repeat kal·pila. Indiba, haida house repeat kal·jagenchim ong·ode, angni on·gipa target-rang sokbanaba dongachim ripengrang mo. Uni dake da·o na·simangna aganatenga. Indiba anga da·o na·simangna aganatenga. Jekon anga 7-ni aro 3-ni formula-ko target-ko rim·enga. Da·o name dake niangbo. Jekon anga ino hisape 73-niko target-niko rim·a man·enga ne. Dakemang da·ode niangbo, na·simangna anga baita baitako on·enga. Ian skanggipa ong·aha anga 7-ni formula-ko tarichenggen ne. 7-ni formula-ko tarichenggen. 7-ni formula-ko tariaon baita baita ong·enga. Ian skanggipa 97 ne. 97 aro 97 aro 78, 74, 37 ne. Da·ode iano, da·o na·simangna aganatenga. Mingbri 7-ni formula-ko on·atjok na·simangna ne. 7-ni formula-ko mingbri on·atjok. Da·ode niange nitainaha. Ian 3-ni formula-ko mo. 3-ni formula baita baita ong·enga. Ian 3-ni formula-ko niate nigenchim ong·ode, skanggipa ian 36, 36 aro 93, 23, 34 ne. Da·ode iano jekon anga na·simangna ra·baha, 3-ni formula mingbri aro iachi 7-ni formula mingbri ne. Dakemang na·simangna anga joljol ultai on·ataigen. Na·simang ultai on·jobo ong·aigen ineba comment ka·bo, ultai on·atbo ineba comment ka·bo mo. Mainonoba ong·aha, jamano angko goldi ka·a, na·sima na·a nige aganja, nige ka·na aganja, nige kal·na aganja, uako aganaba donga mo. Uni gita dake angade ultai tariatgen, na·simang jekoba chanchibo mo. Na·simang bang·a manderangan ong·aha, anga ultana gualjok, ultai kal·manjaha, kal·na gita gualaha, ua gimikkon aganronga mo. Unina dake, anganode agana na·simangna aganatenga. Jekon angni on·an baibai, angni see on·an baibai na·simang kal·angai pachinangipa anga ultai tariataenok ripengrang ne. Na·simang saoba namnika, namnikgipachin bataia, ultai tariatgipa ong·genchim ong·bo mo. Dakemangrani, 36-ko ultaigenchim ong·a ong·ode 63, 93-ko ultaigenchim ong·a ong·ode 39, aro 23-ko ultaigenchim ong·a ong·ode 32, 34-ko ultaigenchim ong·a ong·ode 43 ne. Ripengrang. Da·o iano 3-ni formula aro iachi 7-ni formula na·simang nikna gita man·jok. Dakemang da·ode niangskanaha ian house ending baita ong·enga mo. House ending ong·gen ian. Da·o anga aganangenga, jekon iano 0 aro ianora ong·aha baita 4-ba mo. 0 aro 4. Niangbojok. house baita ong·enga, house aro ending mo. House aro ending. Ian house ong·gen 0 ming aro 4 house ne. 0 ming 4 house. Dakeming ending-ara ong·aha baita ong·enga. Ending na·simang iano nikatna gita man·enga. 9 ending aro iachi 7 ending ne. 9 ending aro 7 ending niangbojok. 9 aro 7 ne. 9 aro 7. Da·ode na·simang jajainaba donga iano house number minggni, ending number minggni on·atjok, bako kal·gen ine sanchinaba dongamo. Ia mingbrioniko na·simangna anga aganatenga. Minggnikosan choose ka·bone, na·simang mingbriko kal·gopnabe ne, ripengrang. Mingbriko kal·gopnabe. Mingbriko kal·gopnabe mane donga na·simangna minggni bako choose ka·atengana. Anga aganatenga. Ia 0 ming 7-ko anga select ka·atenga ne. Ia target milama milija na·simang baksa kal·miting somaio ba kal·na miting somaio milijagenchim ong·ode cancel ka·bo. Angni jekon saldo wale mesokatengaba mo. Iako nigipa na·simang adjust ka·na gita man·gen ne. Nibo ripengrang, na·simang basikoba dongaha, jekon anga house ending on·engaba mo. House ending on·gipaniko crossing ka·e mingbani ong·aha. Crossing mane dongaha. 94, 07, 97, 04, 74, 90, 09. Ia nigipa crossing ka·eba kal·ani chance donga ripengrang ne. Uakode anga skiatjingoa, na·simang an·tangtangan adjust ka·e name dake tarie kal·aibo ne. Iako na·simangna agantenga. Dakeming ripengrang, jekon anga na·simangna iano on·ataha. Jekai iano house ending number minggni minggni mo. Aro iachi na·simangna 7-ni formula aro 3-ni formulako na·simang select ka·jok. Iako screenshot ka·e ra·bo. 7-ni formula ian aro iachira ong·aha 3-ni formula aro jekon iachi na·simangna house ending on·aha. Mo, iako screenshot ka·e ra·bo, na·simang kal·miting somaio joljol kal·na man·a dake. Aro uni ja·mano na·simang video-ko like ka·kuja ong·ode, ge·sa like-ko na ka·e donangpachina, nang·ni like ka·na mangde ong·aha, nang·ni tangka paisa i·angjoa. Anga iako na·simangna mol·molatenga aro request ka·enga, like ka·gijade na·simang donangpanabe, like ka·e mangmangde, ge·sa like-ko mangmangde ka·e donangpachina ripengrang mo. Sakantikon mitela ripengrang, ia video na·simang chakchike nianina. An·ching nisona attamo mai result sokbara, na·simang iako kal·genchim ong·ode, an·tangtangni risk-o name dake kal·angpachina. Aro soasan ia baita tarik, 19 tarik mo, 19 tarik, ja 9, 2023. Ia 19 tarikni somaio, ia 19 tariko na·simang baita mancha kal·e loss ong·aha, angna comment ka·pachina. Comment ka·pachina, angaba an·tangba on·tisa, na·simangni kal·e loss ong·ana gisik su·ongja ripengrang mo. Uni dake na·simangba comment ka·pachina, nama comment-ko ka·bo, namgija comment-kode na·simang A·chikska ong·ani gita dake, name dake comment ka·pachina mo. Iakosan anga da·al na·simangna, ian 20 tarikni target number-rang, iako na·simang kal·angeni nibojok, an·tangtangni risk-o name dake simsake ripengrang ne. Nikeming iakosan anga provide ka·atenga.